Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar JPG loiyóre, Rohingya loiyóre baza asé de, endilla kessú hóbor loiyóre aiccé báiyain ól, aijja añí onorálla Malaysiar. Yar baade bicí zoruri onorá dekódde ibá Malaysiar zibá niki montiri pengangkutan, zibá niki Anthony Loke asé dekór. Íbar torfóttu kessú hóbor niyalaiyé, maincé ya ekkán golti goillé yar age 300 tiya saman maitto, ya 500 tiya maribó hoi mumikkátu endilla kessú hóbor. Te incállah añára sidá cúru gorí, aijja tarík óilde 29 tarík Jun 2026, din óilde aijja bicíbbar. Te foila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor buzái didde asé, onorá fothó ókkol dekódde asé eriya, buijjó né? Iín óilde Malaysiar zibá niki JPG Perlis asé, Perlisor JPG departmentor torfóttu endilla kessú hóbor niyalaiyé de, ér bútore thaithelor mazé diyé de, sorry, 466 saman maijjé, mani zoribana maijjé, endilla 50 noán hañsá hañsé gari ókkolóre seng goijjé, zin baade ista maincé seng, mani soladde endilla. Toi aró eçé tolottú detailor sáñte likké de, zibá Jabatan Pengangkutan Jalan JPG Negeri Perlis asé, ítarar torfóttu hóde 466 hóde notis saman niyalaiyé, ín hon thaimor mazé hoddé hoilé baade ista maincór uore soledde bosór ibár Januarittú dóra dóriyoré Junor 21 tarík foijjonto, yáni goto hailiya foijjonto. Bec bák yiántu soledde dui tin, sair din, fañs din, iínor bútore bec bák óiye, ar kessú oinno oinno thaimot óiye, fura Malaysiar negeri Perlis hoddé ziyán niki asé, yíanor mazé sirif, buijjó niya? Yar baade zibá niki Pangara JPG Perlis nam óilde Nur Aini Muhammad Nawi hoiyóre zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de, ítarar torfóttu zibá niki operation solaiyé de asé, ar ziyán niki update diyé de asé, íin óilde húsuson baade ista manúic ókkole gari yáto saikel ókkol soladde eçé zibá niki lesen memandu, zibá niki kompeten asé de asé, CDL en hoó de eriya, buijjó né? E CDL íba asé né nái yían sek goríbar ereda loiyóre ítara íba mani solaiyé, lekin endilla golti ókkol luwat fuanor zoriya 466 saman ítara nelaiyé. Te zí niki golti ókkol luwat faiyé de asé, íinor mazé endilla hoitó sadde nohoilé 129cán golti faiyé de endilla, zí niki laisens sára gari saikel soladde endilla. Ar 95cán golti luwat faiyé de, zí niki gari yáto saikelor dokumentor loiyóre baza asé de endilla. Yar baade ar 105cán kes óilde teknikel problem ókkol asé de garir mazé adde saikelot endilla. Yar baade 35cán kes luwat faiyé de, zí niki hala aina estemal goijjé de garir mazé, buijjó niya? Yar baade endilla 102án hañsá hañsé kes mani luwat faiyé de hondilla hoilé, zí niki Malaysiar rastar mazé gari solaibar mazé golti goijjé de endilla. Buijjó né? Dhoilla borilla golti ókkol Malaysiar rastar kanun, zetará niki laisens asé ítara hoi fare, laisens nái de ítara hoito fare, edun forok gorí no faribá. Te yar baade aró tolottú lekké de, ítara zibá niki furafuri Perlisor mazé operation solaiyé de asé, íinor mazé zin 50 noán saikel adde gari seng goijjé hoddé asé, íinor mazé 52án gari yáto saikel Malaysiar decíta maincór namor uore, baad decíta manúic ókkol, ziínor mazé bec tadat óilde ethnic Rohingya ókkole solaiyé de endilla, ítara luwat faiyé, ziín niki seng goijjé de gari saikel hoddé asé íinot. Yar baade endilla ar háñttan gari yáto saikel Thailandor maincé solaiyé, ar baki 52án Rohingya ókkole solaiyé, lekin íin e decíta maincór namor uore, lekin ítarar torfóttu gair kanuni ar dokument sára luwat faiyé de tolla, íin seng goijjé de goijjé, ítarare zoribana maijjé íin hoiyóre lekké. Yar baade aró endilla Malaysiar JPG torfóttu endilla dhoilla borilla golti ókkol ítarattú luwat faiyé hoiyé, ziínor mazé niki ek lombor mazé laisens nái gari saikel solaibólla, dui lombor mazé ítarar zí niki LKM asé de asé, íba expire ói giyé goi, ar zibá niki insurance asé de asé, íin entoliye nái, yáto expire ói giyé goi, buijjó niya? Ar ítarar zí niki permit táka foré de asé, permit nái, buijjó né? Yar baade kessú maincé yar age golti gorónor zoriya hókumotor torfóttu saikel adde garir mazé saman maijjil, saman íin hókumotor hañsé zaiyóre báiyar nogoré, báiyar nogorí baade ónode solat asé. Mesal dóro, tuáñre hókumotor torfóttu goltir zoriya tuáñre saman maijjé diyan, tinan, sairiyán, fañsán, íin báiyar nogorí óre dóro solat asó, endilla ar bad óiye de asé endilla ari. Toi yar baade bái eno lastottu aró hoiyé de, zibá niki Perlisor JPG r boro asé de asé, Nur Aini hoiyóre barir mazé hoó de eriya, buijjó né? Tair torfóttu hoiyé de endilla JPG r torfóttu lagatar mazé fura negeri fera, mani perlis mazé ítara operation ókkol solat tákibo rastar zaga baza mazé. Táki Malaysia decór mazé rastar mazé zeggún manúic ókkole gari solat de asé, ítara kanun motafek sola fán, ar ítarar safety security táke fán, zetará niki gair kanuni gorédde asé, ítarar uore mani kanunor mutu aníyore ítarare kanuni karwai goré fán. Asan zubanor mazé hoito sadde hoilé rastar safety security lla buli ore buzí faijjó né bái ókkol. Toi yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde aziya nelaiyé de Malaysiar hókumotor torfóttu, aziya ódde Junor 23 tarík mongolbaror din ere buijjó né. Onora zibá niki foto mazé dekódde asé, ibá óilde montiri pengangkutan, zibár nam óilde Anthony Loke hoiyére buijjó né, mani Malaysiar rastar montiri eriya, rastar mazé ziín niki gari gura saikel wagera dhoila bodhoila loi baza asé de ibáre buijjó né. Taher íbar torfóttu ki hoiyé de hoddé hoilé Malaysiar hókumotor torfóttu endilla mumikká buijjó né, Malaysiar rastar ze honó kisimor kanunor mukhalef gorédde hoilé, golti gorédde hoilé, yar age hókumotor torfóttu ekkán goltir fisé 300 tiya saman marito uggúa maincóre, buijjó né? Lekin 300 tiya íba ya mumikká 500 tiya hañsa hañsa óibo hókumotor torfóttu yián, mani complete goijjé yián. Endilla aró íbar torfóttu hoiyé de Malaysia decór ziín niki rastar kanun ókkol asé de asé, ín safety security mani hár uggúa awam pablikor bálailla buli, ze honó kiyé golti goríbo, golti goróiya zibá asé de asé, ítarloi ere bála honó soluk gorá nozaibó, automatic zibá kanun banaiyé de asé, kanun motafek 300 tiyar zaga mazé 500 tiyar dóre ítarare saman maribó ekkán goltir mazé. Toi ehón ya solde bái, en óil 2026, lekin ziyán niki 500 tiyar dóre saman maribó hoódde asé ekkán goltir fisé, yián jari óibo de 1 tarík Januari 2029 ottú dóra dóri ore, buijjó né? Arekbar hoóir, 1 tarík Januari 2029, ehón solede 2026, muúntu aró 1 bosór 2 bosór asé, buijjó né? Lekin kanun zibá asé íba ya already mokoror goijjé ar elan ó goijjé de dahá zar. Hás gorí e kanun iín motafek añárar Rohingya koumottú yiáno buzá foribó de, añárar Rohingya koume hoi faro, ekkán golti gorédde hoilé ekkán goltir fisé diyan diyan saman mare. Tuáñre ekkán mare, saikel yáto gari yíanor malikore mare. Tuáñttú zodi fañssán golti luwat faiyé de hoilé 10cán saman, 10cán luwat faiyé de hoilé 20án saman. Buijjó niya? Toi etolla uñciyar. Assalamu alaikum.